My YSL Makeup Wishlist Haul is finally here. Jadi ayo kita unboxing bareng ya. Pertama, ada YSL Make Me Blush. Ini versi liquid shade 44. Ini tuh super easy buat di blend dan langsung nyatu banget, cantik ke kulit. Hasilnya kayak natural flash glow gitu. Pigmentnya buildable dan ini tuh tahan sampai 12 jam. Jadi perfect banget buat kalian yang punya acara untuk seharian. Next, ada YSL Love Shine Candy Glaze Lipstick. Ini shade yang 44. Ini nude shade yang bikin makeup look jadi lebih soft. Cantik banget. Teksturnya langsung melt di bibir, plus ada lip care ingredients yang bikin bibir tetap moist dan healthy. Literally my lips but better. Last one, aku punya YSL Plumping Gloss, ini shade 44. Warnanya nude pink yang super cantik, perfect banget buat di layer sama lipstick. Ada sensasi hangat yang bikin lips kelihatan lebih fuller dan juicy. I really love the makeup collection from YSL dan kalian juga harus cobain ya.